Tēnā koutou ngā mata waka o ngā hau i whā. He kaupapa kōrero tēnei e hangai ana ki te māramataka Māori. Wāhanga tuatahi. Pīpere i te, i te, i te mārama o Pīpere ka puta a Matariki he tohu mō te tau hao Māori. Ara anei ko ētahi Ko Tipu-a-nuku, ko Tipu-a-rangi, ko Waitī, ko Waitā, ko Waipuna-a-rangi, ko Te Pōtiki, ko Ururangi. Hōtoke I te wāhanga o Hōtoke, ka noho pere ngā tīpuna ki te ronga ki ngā kōrero me te mura o te ahi kōanga i te wāhanga o kōanga. Ka mahana a Pāpā. Ka tipu a Nuku, ka tipu a Rangi. Ka tū toro tika ki ngā hihi o te rā. Raumati. I te wāhanga o te raumate, ka mākuru ngā hua ki runga te iwi, ki te reka o nā kai. Nāhuru. I te wāhanga o Nāhuru. Kua hauhake nā hua, kua puta nā tupu a Papatuanuku. Kua putu nā tupu a Ranginui. E te kaupeka o Haratua, he wā whakatāka. Hei tae ake e nā tīpuna a tānata a kai. Nō reira e te whānau, konei tētahi whakamārama mō te maramataka Māori o te ao o te pō. Haumia hui e, tāheke e. Waiata kinaka, oh, waiata kinaki! Tīrama, tīrama Matariki me ana tamariki. Tipu a nuku, tipu a rangi, wai ti, wai ta. Wai puna a rangi e, ko te potiki ko Ururangi. Nō reira e te whānau, kia kaha ki te kōrero. Ahakoa he iti. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.